خيل كرمو أحمد أبرك أوس بدوم إزبانا بزربراح نيت ترى كارجاش نقطة زيت الصحة ببانديمية يقوز نشكا دنيا يقوز بريام تجار أمي оборудование зафиксирует простаказы и психа премьер-министр Исхайхаз бряз бахол брах нерак дара хатхарра хадара ирдгл абузобра сажу краны и сахон лахнигол захтис харай ахтит аатха хадла рышфа убра бжислат насиитахана неферу куникганы захтоекш иқазарц Доком Берзеков Руслан Нахархаю, разные гибейки, добрые ишпаз, акхера хадгелодири. А хаздар цимти. А нахархайча, алиту брюза здара хаздас, абшнаханткара хадарер дуру уиха. Ацли тахар гехраздару. Крепостное право захтула, абшна и топшескуи год, брецохтурбиан. Вархышксара ахыште. Харах зчу ебато на сетамза генру ашка ро абснафахаза раз на писат хайбершхол земрах зко хыфтин риханы об абснафахаза акртша депутат шабрат с ним того за хамты крыман ебато за бихыфтик абснафахаза ебато бржафахаза ехати ам за псито иқоза атшуш псмирца ебато дарара бжизингу Их абсна стио, ход хара, абсна акири чургло. Понятие патриотизма размытое стало. Перепутали мы все на свете. Те люди, которые готовы отдать все из-за того, что мы это не можем, мы то не можем, аре халшум рги, урагулым шузат, узла заммера, харе угала харшон. الشهر صار حاجة متصخرة وتاخذها وانزح نشمشت يبقى ثروة الثروة يورطنا يريد بس هراح سميركت أبجا شو كي راح تروح أبريو حياتنا كوي حاجات أجيب هيك بريتاز هراح أكاديميك صح إنتليجنسيا شوي صاير نبنا تسقط شوية يبقوا أبركس يبقوا أبسنا فرخاتها يبقوا حينتليجنسيا وركي رمبوزر هوادوري رمبوزر وسناك أبسنا فنتكاري كيمي بنجوا политика яшо وسناك там за эмоции